Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg tsoom saib thiab tsoom nkauj muam txhua leej txhua tus uas hlub thiab hmov tshua. Zoo siab hnub no kuv yuav los ntsib peb sawv daws nyob rau saum huab cua los nrog peb sib tham lus ua si na yom. Kuv los nrog peb sib tham lus ua si os cov phooj ywg sawv daws. Xyoo laus tas lawm lub xyoo tshiab tawm tuaj uas sawv daws tseem muaj lub ntsej muag luag ntxhi zoo siab kawg nkaus li. Tab sis xyoo no nws tsis zoo niaj tsis zoo xyoo na yom, tsis zoo niaj tsis zoo xyoo ces ua rau lub ntiaj teb no nws muaj kab mob kev nkeeg ntau yam ntau tsav. Ces sawv daws mus ua si tsis tau na yom, sawv daws mus ua si tsis tau ces hnub no nyob hauv tsev xwb nws laj laj nyob ces kuv tuaj ib leeg na, tuaj ib leeg puag pem roob no. Tuaj mus ua si puag pem roob no ces tuaj thaij me ntsis duab thiab tuaj thaij me ntsis video pem roob no tso rau peb tsoom phooj ywg sawv daws tau saib thiab tau pom ua ke txuas rau lub xyoo tshiab no yom. Ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom me nkauj muam txhua tus uas hlub thiab hmov tshua, uas nej nyob hauv lub ntiaj teb no, nyob rau ntau thaj tsam ntau lub teb chaws los nws yeej muaj kab mob kev nkeeg, yeej muaj tus kab mob no yeej mus tsis tau ua si. Tsis hais nyob rau ntawm peb Nyab Laj qab teb no mus ti nkaus rau Nyab Laj qaum teb los yeej muaj tus kab mob no ib yam nkaus li. Tus kab mob no nws nkag mus thoob plaws rau hauv peb sab teb chaws Nyab Laj qab teb ti nkaus rau qaum teb. Ces lub sij hawm no ces peb sawv daws yuav tsis tau mus ua ke, sawv daws tsis tau mus kev lom zem no yom. Xyoo no ces sawv daws yuav tsis muaj kev lom zem dab tsi li lawm. Xyoo no ces nyob tib co ntsej muag ntsho ntsho zoo ib yam li uas npua kaw hauv nkuaj xwb yom, mus tsis tau ua si na. Tsuas yog tias yus mus ncig ntawm zej ntawm zos xwb, yuav kom mus rau deb no ces yuav mus tsis tau los yog thiab. Xyoo no ces tsis muaj kev lom zem na yom. Xyoo no ces tej nom tej tswv lawv yuav tsis pub muaj kev lom zem rau sawv daws mus ncig ua si rau xyoo tshiab tsiab peb caug no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg tsoom saib txhua leej txhua tus, ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij thiab tsoom me nkauj muam sawv daws txhua leej txhua tus uas nej nyob rau qhov twg los thaum nej pom kuv zaj video ntawm no, thov nej pab tiv tam rau kuv thiab, nias subscribe rau kuv thiab, ho pab chia sẻ rau kuv tshooj YouTube nco kuv haiv Hmoob thiab yom. Kuv qhia rau tseeb rau nej thiab qhia rau nej paub hais tias kuv yog Nyiaj Yawm Xeem Xyooj, kuv lub npe hu ua Nyiaj Yawm Xeem Xyooj. Kuv nrog peb sib txuas lus tawm nyob rau ntawm tshooj huab cua lossis tshooj YouTube nco kuv haiv Hmoob. Yog li ntawd thaum nej tuaj mus saib pom kuv tshooj YouTube nco kuv haiv Hmoob no ces thov peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg, tsoom me nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus, thov nej ho pab txhawb nqa, pab tiv tam nias đăng ký rau kuv, chia sẻ rau kuv thiab pab txhawb nqa rau kuv tshooj YouTube. Thaum uas nej txhawb nqa rau kuv tshooj YouTube lawm, kuv yeej zoo siab kawg nkaus li thiab uas kuv yuav rov qab los pab txhawb nqa saib nej cov ib yam nkaus thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yuav hais rau peb cov uas ua YouTube uas peb twb paub lawm, ces tsis ua li cas li. Yog peb cov phooj ywg uas nej twb paub lawm ces thaum nej tuaj saib txog kuv zaj video ntawm no thiab saib kuv tshooj YouTube uas nej yuav txhawb nqa rau kuv, kuv thov kom nej saib taus kuv tshooj YouTube no thiab nias đăng ký rau kuv tshooj YouTube no los nej saib kom txaus nas this lossis txaus phút mam li txhawb nqa thiab nias đăng ký rau kuv, es nws thiaj li yuav nyob rau hauv YouTube, nws thiaj yuav tsis poob. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws, kuv pom nyob rau ntawm kuv tshooj YouTube no ob peb hnub los nws yeej nce lawm, ob peb hnub los nws yeej poob rov qab lawm. Kuv tsis paub hais tias yog tim dab tsi. Kuv yeej paub lawm hais tias yog peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ib tsoom phooj ywg sawv daws uas thaum nej tuaj txhawb nqa nias đăng ký rau kuv tshooj YouTube uas nej saib kuv tshooj YouTube no nej tsis saib kuv cov video, thaum nej pom ces nej cia li nias txhawb nqa rau kuv thiab cia li thov kev pab es nej cia li nias lawm xwb, nej tsis saib kuv cov video. Yog hais tias nej saib lawm ces nws yuav tsis plam thiab nws yuav tsis poob rov qab, YouTube yuav tsis muab tshem. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv thov qhia thiab tshaj tawm rau peb cov kwv tij nkauj muam sawv daws, cov uas tsis tau paub thiab cov tsis ua YouTube, uas nej tsis tau paub, thaum uas nej tuaj saib no nej xav txhawb nqa rau kuv tshooj YouTube, nej nco qab ntsoov saib kuv cov video plaub tsib nas this lossis plaub tsib phút mam li ho nias đăng ký txhawb nqa rau kuv tshooj YouTube, mam li nias subscribe rau kuv, mam tiv tam rau kuv. Ib tsoom phooj ywg tsoom saib txhua leej txhua tus, txawm hais tias kuv cov video no kuv ua muaj tej qhov nws tsis zoo thiab tsis nyiam saib los tsis zoo saib los thov nej ho ua siab ntev os pab kuv saib es ho pab txhawb nqa rau kuv thiab yom. Yog li ntawd hnub no zoo siab uas lub ntuj tshiab tawm plaws tuaj, tshav ntuj nrig xwb, xyoo tshiab no tshav ntuj nrig. Kuv los saum fuab cua no, kuv los tawm ntsej tawm muag nrog peb sib txuas lus sib tham nyob rau saum fuab cua rau xyoo tshiab ntawm no. Kuv zoo siab kawg nkaus, kuv ua tsaug rau peb ib tsoom phooj ywg lossis ua tsaug rau nej cov phooj ywg, cov niam cov txiv, thiab cov kwv cov tij, cov me nkauj muam sawv daws uas nej twb tuaj txhawb txhawb nqa thiab saib kuv tshooj YouTube thiab nias đăng ký rau kuv, txhawb nqa kuv. Kuv zoo siab thiab kuv ua nej tsaug. Kuv ua tsaug rau peb ib tsoom phooj ywg nej cov uas tuaj txhawb nqa kuv uas nej tsis saib kuv cov video, uas nej nias tsis txaus phút lossis nej txhawb nqa kuv nej tsis saib los kuv yeej ua nej tsaug kawg nkaus li thiab. Yog thaum uas nej los saib kuv cov video no, kuv thov kom nej saib es nej ho pab txhawb nqa rau kuv, thiab nej saib los nej ho yuav tsum saib kom nws txaus phút txaus nas this, es nej mam li nias đăng ký rau kuv es YouTube thiaj yuav tsis muab tshem, nws thiaj yuav nyob. Ua nej nyob lawm ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus, tsis hais nej thiab tsis hais kuv los peb yeej xav kom sib pab lawm sib pab kom mus txog hnub kawg es tsis txhob muab tshem rov qab. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, tej zaum peb muaj qee leej qee tus peb ho tsis nyiam saib no ces thaum peb nias đăng ký tag no ces ib chim tej ntawd yog peb tsis nyiam no ces peb ho muab thim rov qab los nws kuj muaj thiab yom. Tiam sis thov kom peb ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv tsoom me nkauj muam sawv daws, thov yog tias thaum uas nej tuaj saib lawm los thov nej ho txhob ua li ntawd thiab yom. Txawm hais tias kuv cov video no nws tsis zoo los kev liam yom, nws tsis zoo los kev liam, thaum uas nej tuaj txhawb nqa lawm ces txhawb nqa kom mus txog kawg es tsis txhob muab tshem rov qab na yom. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, raws li kuv txoj kev, kuv tuaj mus saib nej li thiab pab nej li, raws li kuv xav xwb mas kuv yeej txhawb nqa nej thiab txhawb los nqa nej los ntawm nplooj siab dawb nplooj siab zoo tiag tiag thiab uas txoj kev kuv los mus txhawb nqa nej saib nej ces nws yeej yog ib qho uas ntau tshaj plaws lawm yom. 100 thiab 100 feem pua no ces cov kuv tuaj mus saib thiab txhawb nqa nej ces nws yog 70 feem pua, tiam sis nej cov kwv tij phooj ywg uas nej tseem ho tuaj txhawb nqa kuv no ces ntawd tsuas yog 30 feem pua xwb na. Raws li kuv saib thiab raws li kuv txoj kev tuaj mus txhawb nqa nej lossis nias đăng ký tiv tauj rau nej no ces kuv yeej nias ntau kawg nkaus li lawm. Raws li ntawm kuv tshooj no nyuam qhuav muaj txog li 500 leej nias tiv tauj đăng ký rau kuv xwb na, tiam sis raws li cov kuv tuaj mus saib, cov uas kuv tuaj mus txhawb nqa nej ces tshaj li 2000 tawm leej na, tshaj li 2000 tawm leej rov saud lawm. Tiam sis cov nej tuaj txhawb nqa kuv ces nws nyuam qhuav yog 500 leej xwb na. Tej zaum nej kuj tuaj txhawb nqa kuv ntau ntau kawg thiab, tiam sis nej tsis saib kuv cov video na. Nej tsis saib kuv cov video ces nej nias rau kuv ces nej nias ib pliag ces kuv yeej pom hais tias nej tuaj lawm, nej yeej tuaj txhawb nqa kuv, tab sis ib chim kuv rov qab saib no ces zoo nkaus li nws poob rov qab na. Kuv tsis paub tias yog nej tsis saib kuv cov video YouTube muab tshem los yog hais tias yog nej saib tas es nej ho muab hwm lossis muab tshem rov qab los qhov ntawd kuv tsis paub tau na yom, tsis paub tau. Tiam sis kuv thov peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tsoom tij tsoom me nkauj muam sawv daws, peb txoj kev uas sib hlub sib txhawb nqa nyob rau saum YouTube saum huab cua no los thov kom peb sib hlub sib txhawb nqa los tiag tiag, es tsis yog txhob hais tias koj dag kuv thiab kuv dag koj na yom, ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws txhua leej txhua tus na yom. Xyoo tshiab no mus lawm ces thov kom peb sib hlub sib pab mus ntxiv rau lub xyoo tshiab. Txhua yam uas peb ua yuam kev thiab ua tsis yog los peb muab pov tseg nrog lub xyoo laus mus es xyoo tshiab no thov kom peb hloov dua tshiab, peb hloov dua peb lub siab tshiab, peb yuav sib hlub yuav sib txhawb yuav sib pab nyob rau saum YouTube no los thov kom peb sib hlub thiab sib pab tiag tiag los ntawm nplooj siab dawb siab zoo. Es peb ua neej nyob hauv ntiaj teb no peb txoj kev khwv thiaj li yuav mus tau thiab txoj kev sib hlub sib pab nws thiaj yuav mus tau na yom ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib, tsoom niam tsoom txiv sawv daws na yom. Yog li thov ib tsoom niam tsoom txiv, tsis hais nej cov me kwv tij nkauj muam tsis hais nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, nyob teb chaws Los Tsuas, teb chaws Amelikas, nyob rau lwm lub teb chaws uas nej tuaj koom thiab txhawb nqa rau kuv tshooj YouTube los kuv yeej tsa ncauj thiab ua nej tsaug kawg nkaus li. Tsis pom qab hais tias yuav hais ib yam ib lo lus li dab tsi rau nej yom, tiam sis ua nej tsaug uas nej tseem tuaj txhawb nqa rau kuv thiab. Raws li kuv pom xwb, peb cov kwv tij Hmoob nyob hauv sab teb chaws Nyab Laj los nej yeej txhawb nqa kuv kawg nkaus li thiab yeej tuaj pab kuv txhawb nqa nias tiv tauj đăng ký rau kuv thiab. Ho peb cov kwv tij Hmoob nyob rau sab teb chaws Nplog los kuv yeej pom hais tias nej yeej tuaj txhawb nqa kuv tshooj YouTube, saib kuv tshooj YouTube thiab nias đăng ký tiv tauj rau kuv thiab. Ho cov kwv tij nyob rau sab teb chaws Amelikas los nej yeej muaj cov uas tuaj txhawb txhawb nqa rau kuv thiab. Txawm tias kuv ua kuv cov video nws tsis zoo los nej yeej txhawb txhawb nqa thiab yeej tuaj saib kuv thiab kuv yeej zoo siab thiab kuv ua nej tsaug kawg nkaus li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Yog li ntawd lub sij hawm no ces kuv tsuas los ntsib peb ib pliag li no xwb. Yog hais tias kuv hais tej qhov uas nws tsis yog thiab hais qhov yuam kev qhov twg los thov peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Es kuv ntsib peb li no xwb, mam li sib ntsib dua lwm zaj video na. Ua tsaug ntau, nyob zoo, ua tsaug ntau, nyob zoo, ua tsaug ntau.